Afalau Taffi. Bydd angen. Afalau coch. Siwgr mân. Sirop eiraid. Dŵr. Dŵr berwedig. Powlen fawr. Powlen bach. Lliain sychu llestri. Brigau glân. Papur pobi. Sosban. Llwy de. A llwy fawr. Rhoi'r afalau mewn powlen fawr. Yn ofalus, gorchuddio'r afalau gyda dŵr berwedig. Tynnu'r afalau allan o'r bowlen gyda llwy fawr. Sychu'r afalau gyda lliain. Tynnu'r coesyn allan o bob afal. Gwthio brigyn i mewn i bob afal. Rhoi siwgr mân, sirop eiraid a dŵr mewn sosban. Cynhesu ar res cymedrol nes bod y siwgr yn toddi. Cynyddu'r gwres nes bod y gymysgedd yn berwi. I checio bod y taffi yn barod, rhoi llwy de o'r gymysgedd mewn powlen fach o ddŵr oer. Os yw'r gymysgedd yn galed ac yn frau, mae'n barod. Os yw'r gymysgedd yn feddal, parhau i ferwi a thrio eto. Taffi. Dipio afal yn y taffi a throelli yn ofalus. Rhoi ar y papur pobi. Ail adrodd. Gadael i setio ar dymheredd stafell. Afalau taffi. Mwynhau.